Tatangi denai duduak di janjang, nampak palaminan lah tapasang. Adiak nan den harok, kini lah pai ka urang. Walaupun adiak jauah di palupuak mato, picayolah kasiah saliang manjago. Alhamdulillah, ya Allah. Lai namuah tumbuah lado den. Ko lah mulai rumpuik-rumpuik lia tumbuah lah dakek lado ko. Dibarasiahan sado ko. Eh, ngantuak bana raso mato den. Manyasa den bagadang malam nonton bola. Pagi lah pai ka parak lah nyo baru uda den liak. Untuang lah Portugal manang. Ah, anak ko sabaleh ari lai. Suruah Samsul manjapuik dagiang lu. Iko baincik-incik lah urang maambiak eh. Sul! Ada. Pai japuik dagiang kurban lah. Ka masajik dakek parak simo ni lah. Deh. Ah, kalau dapek dagiang tu, capek baliak mari liak. Ambiak kuponnyo di tas lah. Deh, Da. Kini pai, Da. Apo lai kini? Alun ari lah. 11 tu. Malah ado urang ka bagian dagiang kini kah. Paliang-paliang beko sudah luo urang bagian dagiangnyo tu. Lalok aden ciek tu. Kurang ari ke? Yo, pukua 1 ari mah. Apo leh? Kurang lambek aden, rami tu urang mantri dagiang tu kah? Tak dapek dagiang. Ni, ah, kalian sabuk ka uda ni ko, eh. Lah bubar urang. Ko gara-gara takalok tadi, mah, talambek den tibo. Da. Ah, baa kok tangan kosong surang pulang? Ndak ado dapek dagiang, Da. Tibo sinan ndak ado urang lai, Da. Kurang tibo sinan tu. Ampia pukua 2 tibo sinan, Da. Lah ampia pukua 2 tu iyo. Urang bantai sudah mayang subuah tadi. Capek urang bagian lah biaso kan. Tu kok surang capek pai tadi, capek lah baliak. Kama lah inggok tadi tu? Tadi singgah den di parak Mak Boncek tu. Tu takalok den sinan, Da. Ah, yalah, ayam anak mancik tu. Lalok lah tu. Den suruah pai tadi, ambiak kupon di tas, cek den. Kupon lupo lah baonyo. Kok ado na dagiang sinan tadi ndak kanyo agiah ang urang tu. Kupon ndak ado deh. Tu dagiang tu ah. Baa kok bisa sampai dagiang kamari, Da? Ah, iko carito, Dang. Deh, makasih banyak bana, Mak Sutan, ah. Lah payah lah Mak Sutan mantang kamari. Tak tibo Samsul kian dah, Mak. Lah den suruah nyo pai kian tadi nah. Ko lah payah lah Mak mantang kamari, ah. Makasih banyak, Mak, ah. Kama lah Samsul den. Malu den die. Dagiang kurban baanta nah ka den. Payah mamak ni mancari den. Ah, antahlah Samsul tu. Malu ni ka Mak Tumbuang tadi den. Itu nyo amuah maanta kamari dek sagan jo den nah. Urang bakurban jawi, kambiang den. Den sato lah bakurban jadi eh. Sato dah bakurban. Ndak ado urang nyabuk-nyabuk ka den deh. Kurban parasaan nan gara-gara parangai ang.